السلام عليكم طلاب، إن شاء الله بخير. محاضرتنا اليوم about another group of pathogenic bacteria which cause disease in the human. This group of bacteria called Enterobacteriaceae. This group consists of two types of pathogens. The first group called opportunistic pathogen, which mean the pathogen cause disease in immune compromised patient. These bacteria such as E. coli, Klebsiella pneumoniae, Enterobacter, Serratia, Proteus, Providencia, and Citrobacter. The other groups called obligate pathogen mean the pathogen cause disease in immune competent person such as Salmonella, Shigella, Yersinia, and some E. coli strain. This group of bacteria cause different type of disease which affect all the human system. So it is cause meningitis, pneumonia, sepsis, diarrhea, and urinary tract infection. This group of bacteria اللي سميناها Enterobacteriaceae sharing a few characteristics. These characteristics, first of all, gram negative bacilli، يعني كل ال Enterobacteriaceae، كل ال members of the Enterobacteriaceae هي gram negative bacilli. Aerobic and facultative anaerobic, grow in ordinary media، يعني ما تحتاج rich enriched media، تحتاج فقط ال essential media. Ferment glucose with the production of the acid or acid and gas, reduce nitrate to the nitrite, catalase positive, oxidase negative. Some of the bacteria motile, contain flagella، وال other type هي non-motile، معناتها تحتوي على كبسول مثل ال Klebsiella. يعني عندنا ال E. coli هي تعتبر motile لأن تحتوي على fimbria وتحتوي على flagella. ال Salmonella مثلا تحتوي على flagella، تعتبر motile، لكن ال Klebsiella تحتوي على كبسول فهي non motile. ال other important things اللي هي تشترك بها هذا ال group من البكتيريا، يحتوي على antigenic structure. كل احنا نعرف ال antigenic structure هي ال outer surface structure which play important role in the pathogenesis and triggering the immune system. وأيضا ال microbiologist استخدموا هاي ال outer surface antigenic structure for the classification of the bacteria to different serotypes. The type of the antigenic structure, first of all هو ال O antigen اللي هو يعتبر O specific polysaccharide. وين موجود؟ موجود بال lipopolysaccharide. ال other structure، antigenic structure، هو ال K antigen. هذا ال K antigen موجود بالكبسول، يعني البكتيريا اللي عندها كبسول خاصة، يعني اللي هي من ضمن ال Enterobacteriaceae. قلنا أن ال Klebsiella تحتوي على كبسول، إذا تحتوي على K antigen. ال other type of the antigen هو ال H antigen. طبعا هذا very important antigen، موجود دائما بال flagella، عبارة عن بروتين اسمه flagellin موجود بال tip of the flagella. طبعا mainly present in the Salmonella and used to classify the Salmonella to different serotype. ودائما هذا ال flagellin عنده خاصية ال antigenic or phase variation، يعني دائما يتغير. طبعا هاي صورة توضيحية تبين ال presence of the antigenic structure، مثل قلنا ال flagellin، ال H antigen موجود بال flagella، ال K antigen موجود بالكبسول، وال O antigen اللي سميناه O specific polysaccharide موجود بال lipopolysaccharide. ال pathogenesis and immunity، طبعا قلنا. Each bacteria، كله احنا نعرفها واللي درسناها بال pathogenesis of the bacteria، each pathogenic bacteria تحتوي على virulence factor اللي يساعدها على ال production of the disease. فمن ضمن ال virulence factors اللي ال Enterobacteriaceae، first of all هو ال endotoxin. كل gram negative bacteria تحتوي على ال lipopolysaccharide اللي سميناه ال endotoxin، وال most toxic part بال lipopolysaccharide هو ال lipid A. يعني كل التأثير وال effect مالت ال lipopolysaccharide due to the presence of the lipid A. ال other virulence factor هو الكبسول. كل احنا نعرف الكبسول هو anti phagocytic structures اللي يمنع ال phagocytosis by the macrophage. ال other virulence factor هو ال antigenic phase variation، يعني البكتيريا عندها قدرة انه تغير ال surface antigen، continuously change the surface antigen. طبعا هذا كلش مهم بحيث ما تخلي ال immune system تتعرف على ال antigen. ال other virulence factor هو ال acquisition of growth factor، يعني إلها قابلية على iron capturing ability. ال other virulence factor هو resistance to the serum killing، يعني هاي البكتيريا دائما، جماعة ال Enterobacteriaceae، ما تتأثر بال complement system وال antibodies الموجودة بالسيرم. ال other virulence factor هو ال antimicrobial resistance. نشوف هواي strain من ال Enterobacteriaceae تكون resistance لل antibiotic. ال other important virulence factor هو type 3 secretion system. طبعا هذا ال system موجود بقسم من ال members مال ال Enterobacteriaceae، مثل موجود بال E. coli، بال Yersinia، بال Salmonella، بال Shigella. شو يسوي هذا؟ Facilitate transport of the bacterial virulence factor directly into the host cell، يعني مثل شغل السرنجة اللي تحقن ال virulence factor داخل ال host cell. طبعا وراح أراويكم صورة توضيحية لل type 3 secretion system اللي هو شغله يحقن or deliver or transport the virulence factor inside the host cell. ال other virulence factor هو ال adhesins، يعني قلنا دائما البكتيريا لازم تحتوي على فد structure يساعدها انه تلتصق بال host cell. اذا ما تلتصق راح تنطرد عن طريق ال innate immunity. مثلا اذا كانت بال urethra، عن طريق ال urine يصير لها washing، لو اذا كانت بال respiratory tract راح عن طريق ال sneezing، عن طريق ال cough راح يصير لها get rid، يعني راح تنطرد. لهذا انه لازم البكتيريا تحتوي على adhesins، يعني فد structure يسوي لها adherence لل host cell. عندنا نوعين من ال adherence، واحد نسميه fimbriae وال other نسميه non fimbriae. ال non fimbrial factor نسميه intimin، وال fimbrial عنده أنواع، either called colonizing factor antigen 1، colonizing factor antigen 2، type 1 fimbria، P fimbria وال S fimbria. يعني كل نوع من ال Enterobacteriaceae، كل وحدة من البكتيريا تحتوي على نوع من هاي ال adhesins اللي قلنا وظيفتها هي for the adherence or attachment. وقلنا عندنا نوعين، ال non fimbriae نسميها intimin، وال fimbriae نسميها either colonizing factor antigen 1، colonizing factor antigen 2، ال P fimbriae، ال S fimbriae. ال other virulence factor هو ال hemolysins. طبعا عندنا انواع، extracellular hemolysin نسميه alpha hemolysin، cell associated hemolysin نسميه beta hemolysin، وال enterohemolysin اللي هذا موجود بال enterohemorrhagic E. coli. طبعا كل احنا نعرف ال hemolysis سوينا hemolysis لل red blood cells. هاي صورة تبين لنا ال type of the antigenic structure. قلنا عندنا 3 types: ال O antigen، وعندنا ال K antigen، وعندنا ال H antigen سميناه flagellar antigen. وقلنا عندها different virulence factor which aid or facilitate the pathogenesis of the disease. طبعا احنا قلنا عندنا huge number or huge members of the Enterobacteriaceae، وقسمناها قسم opportunistic وقسم obligate pathogen. أنا راح آخذ لكم ال most important member من ضمن ال Enterobacteriaceae اللي يسوي لنا disease in the human. ال important member هو ال Escherichia coli، واللي احنا دائما نسميه E. coli. ال disease which caused by the E. coli، ال first of all هو sepsis، يعني ال E. coli تسوي لنا septicemia. When the E. coli pass into the bloodstream, then cause septicemia، راح تسوي لنا septicemia. طبعا ال effect of the E. coli أو ال pathogenesis of the E. coli and cause septicemia due to the presence of the lipid A اللي هو موجود بال lipopolysaccharide. يعني ال lipopolysaccharide هو ال structure المسؤول عن ال pathophysiological effect of the E. coli and cause septicemia. ايش راح يسوي لنا هذا ال lipopolysaccharide؟ Lead to the activation of the complement system, release of the cytokine, and then lead to the fever, leukocytosis, thrombocytopenia, impaired organ perfusion and acidosis, disseminated intravascular coagulation اللي احنا نسميه DIC. Then ال end result راح يسوي لنا hypotension, shock and death. طبعا راح أوضح لكم إياها أكثر بهذا المخطط. راح نشوف شلون ال lipopolysaccharide يسوي لنا، ال lipopolysaccharide شلون راح يسوي لنا septicemia. After entrance of bacteria to the blood، طبعا وراء ما تدخل لل blood راح يصير بها growth. ال end step بال growth لما توصل لل decline phase، after that lead to the lysis of the bacteria. After lysis of the bacteria lead to the discharge of lipopolysaccharide. The lipopolysaccharide bind with the protein called lipopolysaccharide binding protein, lead to the formation of a complex protein. شو نسميه؟ نسميه lipopolysaccharide binding protein complex. هذا ال complex راح شو يسوي؟ راح يرتبط ب receptors on the macrophage. يعني عندنا هاي ال macrophage الموجودة بال blood بيها receptor نسميه toll like receptor 4، وياها فد molecule اسمها CD14 molecule، راح يرتبط وياهن ال complex. After the binding of the protein complex with the macrophage lead to the activation of the macrophage. After activation of the macrophage lead to the secretion of the pro-inflammatory cytokine اللي هي tumor necrosis factor, interleukin 1, interleukin 6, interleukin 8, and then lead to the activation of the coagulation cascade, lead to the acute respiratory distress syndrome, DIC يعني disseminated intravascular coagulation, also lead to activation of the prostaglandin and leukotrienes, activation of the complement cascade. ال end result ايش راح يسوي لنا؟ يسوي لنا endothelial damage. يعني يسبب لنا endothelial damage of multiple organ، فراح يسوي لنا multiple organ severe failure. يعني ال end result مالت هاي ال mechanism راح تسوي لنا respiratory failure، urinary failure، circulatory failure. ال end result مالته هو hypotension، shock and death. معناته انه كل بكتيريا gram negative تحتوي على lipopolysaccharide عندما تدخل لل blood تسبب لنا هاي ال pathogenesis وهذا ال mechanism، وتسبب لنا septicemia، وال end result مالته هو ال shock and death. ال other disease caused by the E. coli هو ال meningitis. يعني احنا عرفنا بالمحاضرة السابقة انه ال most common cause of the meningitis هي ال Neisseria meningitidis، وعرفنا ال sign وال symptom مالت ال meningitis. ال E. coli هم تسبب لنا meningitis، بس اكثر شي وين؟ بالاطفال، لانه ال route of the transmission راح ياخذ الطفل ال E. coli من ال GIT، وخاصة يصير له contamination من ال mother. ال other disease caused by the E. coli هو urinary tract infection. ال E. coli هي ال most common cause of urinary tract infection، وهي تعتبر ال leading cause of urinary tract infection lead to the either cystitis يعني bladder infection or pyelonephritis. طبعا دائما ال origin مالت ال infection هو ال colon، يعني البكتيريا تنتقل. كل احنا نعرف ال E. coli موجودة as a normal flora وين؟ بال intestine، بال colon، فراح تنتقل من ال colon تروح لل urethra، من ال urethra تروح لل bladder تسوي لنا cystitis، وإذا انتقلت عن طريق ال ureter راحت لل kidney تسوي لنا pyelonephritis. ال strain اللي يسوي لنا urinary tract infection نسميه uropathogenic E. coli strain. طبعا هذا ال strain يحتوي على ال P fimbriae اللي هي الأداة اللي for the adherence of this bacteria to the uroepithelium, and then this bacteria start to produce an inflammatory process and cause sign and symptom of urinary tract infection. الشغلة المهمة اللي أريد أحكي لكم إياها إنه ال route of the infection either ascending infection or descending أو sometimes called hematogenous infection. يعني أما البكتيريا تنتقل من الكولون لليوريثرا للبلدر اليوريتر وتروح لل kidney، لو تنتقل عن طريق ال blood endogenous من ال blood تروح لل kidney، هاي نسميه descending route. الشغلة الثانية المهمة اللي أريد أقول لكم إياها إنه مرات نشوف إنه أو أكو فد evidence إنه ال women during the active stage، يعني لمن فترة عمر ال female during the period of pregnancy، period of marriage، هاي طبعا تعتبر ال active period. نشوف إنه ال women suffering from the recurrent urinary tract infection. السبب بال recurrent urinary tract infection يعود إلى mechanism إنه ال E. coli راح يسوي لنا pod like E. coli biofilm. شنو هذا ال pod like E. coli biofilm؟ لمن البكتيريا توصل لل bladder adhere by the P pili to the epithelial surface of the bladder، راح تلتصق بال epithelial surface of the bladder and then invade، يعني تدخل invasion، تدخل inside the cell، تصير intracellular inside the epithelial cell، replicate، start to replicate and lead to the formation of the huge number of the bacteria inside the epithelium. This called intracellular bacterial community. هذا ال intracellular bacterial community exfoliate، يعني detach، راح ينفصل. After exfoliation lead to the filamentation of the bacteria and then transmitted to the another epithelial cell and then start the cycle again. يعني راح تصير ال cycle عدة مرات، تخرج من تتكاثر inside ال epithelial surface، عفوا، ال epithelial cell، and then start to exfoliate and transmit it again to the another cell. هذا هو نسميه ال pod like E. coli biofilm and lead to the recurrent urinary tract infection، واللي هو دائما وين يصير؟ بال female. هاي الصورة، شوفوا شقد huge number، هاي من ال replication of the bacteria, a huge number of the bacteria intracellularly، يعني داخل ال cell، لمن يصير بيها exfoliation and filamentation lead to the transmitted to the another cell and again start the cycle. ال other disease caused by the Escherichia coli هو ال gastroenteritis. طبعا ال disease المهم which caused by the Escherichia coli هو ال gastroenteritis، ال diarrhea. طبعا ال diarrhea caused by five types of virotype، يعني عندنا خمس strain ات من ال E. coli تسبب لنا diarrhea، هي ال enterotoxigenic E. coli، ال enteropathogenic E. coli، ال enterohemorrhagic E. coli، ال enteroinvasive E. coli، ال enteroaggregative E. coli. كلهن ذني يسوون gastroenteritis، كلهن ذني يسوون diarrhea، لكن ال mechanism of the pathogenesis تختلف، كل وحدة عندها طريقة تسبب بها ال pathogenesis of the diarrhea، واللي إن شاء الله راح أحكي لكم إياها بالمحاضرة الجاية. وطبعا انتهت محاضرتنا. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار أو شيء ما فاهمين، تقدرون أن تتصلون بي وأوضح لكم إياه. شكرا جزيلا.